Yan! Nandito na kami. Si Manang, oh. Uy, social, oh. First time mo dito? Manang, dito ka matutulog, ah. Tabi kayo ni Kiyomi. Hi, Annie. Dito ka. Dalawa kayo ni Kiyomi dyan. Dito kami ni Ben. Ganda ng kaama mo. Ngayon, mga kasatsat, meron tayong... Ay, hi! Meron tayo. Halika. Meron tayong balikbayan box. Dala ni Ate Jeng. Dala ni Ate Jeng. Uy, excited ka na, Mara? Uy! Kanino to? May name kaya to? Wala. Walang name? Ani, oh. Bena. Thank you so much, Ate Jeng. Next. Eto, Camille. Camille. Ayan, oh. Grocery bag. Ay, meron pa. Alo. Kit Talent. Hi! Nangangalkal na kami. Walang pangalan. Kay Kiyomi ta? Kiyomi daw. Nangingialam ako eh. Ate Jen, kanino to? Sa pangalak. Pangalak. Pangalak yan. May ama. Oh, kay Camille to. Kay Bena to. Next. Oh. Manang yan. Manang! Manang! Suotin mo nga. Wow, thank you, ma'am. Tagal mo natin tag. Oh. Turtle. Turtle. Hoy, may pang disco ka na, Manang. Sayaw, man. Pang ano to? Pang Hong Kong natin. Eto, kanino to? Pang babae yan. Sa kanyang tatlo. Ay, babae. Bakla po to. Ay, kanino to? Kanino to? Halika dito. Wow! Mermaid dress. Halika, bili. Wow! What will you say? Eto. Ay, yung pangalan na agad, friend. Kiyomi! Kit to, Kit. Kit, Tuti, malamang, alak eh. Buksan natin. Natutulog ka yun eh. Yeah, thank you so much, Ate Jen. Eto. Tuti! Action star. Oh, bagay, ganda. Wala, tumangkad ka, oh. Siyempre, nakagano'n. Tratado talaga yung asawa, no? Alak. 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 Hennessy. Open, open. Wow! Thank you po. Dalawa yan. Dalawa. Kanino to? Sa mga bata. Oh, eto. Sa mga babae din. Wow. Alak, uli. Alak to. Alak. Oh, yan, kasi. Vlog kayo ng vlog, puro kayo lasing. Alak uli. Kiyomi. Parang Jane. Kiyomi. Kasat-sat ladies. Alak. namin. Kami. Umpisaan na natin. Sa lahat. Sa lahat. Umpisaan na natin kami. Eto, alak uli. Ay, Ay. Honey, ano sa ito? Ano to? Alak? Ito, pabango. To Camille. Wow! To Vena. Dalawa kayong amoy niyan. Ay, wala na. Ang dami naman. Meron pa isa. Masahin mo naman. Ay, meron pa ba? Walang laman, yung nga. To Ichiru. Tumanang. Thank you so much, Ate Jen. Yay! Inuman na! Inuman na! Inuman na! Alright. Ay, ba't ganyan yung mata mo?
Labas ang emperador. Tapang. Magic na natin. Feeling ko, babagsak agad kami. Oo. Pupunta daw tayo ng Batangas. 너와 함께